Ia, faafeiloai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i lenei foi taimi o le afiafi o le aso Sapati o le Atua. Ia, le aso Sa lenei, le aso 21 lenei o le masina o Iuni. Lea ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 8 i Samoa nei. Ia, faafeiloai atu ai le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, malo lava le soifua manuia i le paia ma le mamalu lautele o si o tatou atunuu i ona itu eseese. Ia, le tapuaiga a nai o tatou faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga, i so o se ekalesia o lo o galulue ai, malo, malo le soifua manuia. Atonu foi na sao i aai o loto ma finagalo foi o ekalesia eseese, ia, po o au paia foi, ia nisi foi o tapenaga i le upu folafola foi a le Atua, aua lava ia le tulaga e pei ona i ai ia le galuega a le Atua i lena foi tovine o galulue ai. Le tapuaiga a o tatou matua matutua, ia, o lo o taputapuai i totonu o maota ma laoa, ia, nai tama ma tina matutua, o nisi o faataotolia i gasegase o le tino, malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua ua aulia lenei aso Sapati, ia, e faaopoopo i aso o le soifua ma le ola. Ia, lea foi la ua mavae atu le pogisa le malamalama, ia, a o lea foi ua fou mai le pogisa. Ia, e pei lava ona i ai foi lenei afiafi i Samoa nei. Tulaga i le tau, oka, ke fai atu le mea lea i ai, na o le tele lava o le faanoi i le paipa le mea lea ua sosoo. Le malulu o le tuaoloa. Ioe. Ia, e fai o le foi nei ua i ai laau ua o i lalo, o nisi o faatoaga fai, ia ua lalo fai. Ia e pei foi la ona i ai ia le tietie atu i le auala nei le afiafi ola. Ia ua i ai la mo mea o lala laau. Ia pau le mea o le vaai i le saogalemu. Vaai le saogalemu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, vaai tulaga i laau foi ia e gaui ane ia lala, leaga o le malosi ia o le tuaoloa. Ioe. Ia, vaai e tagai lelei ma le totoa. Vaai foi ia tulaga i taavale e paka i luma o fale. Ia, vaai, vaai pe i ai ni mo ni niu foi ia e tulata atu i maota ma laoa. Ia, e tau faamamao ese la le pakaina o le taavale aua e lelea atu le launiu po o le aulama, ia, e afaina ai ia tulaga i meatotino. Ia, ma le tulaga e vaavaai nai fai, vaai nai fai na ua amata na matua. Ia, se ke'e ai foi le, ae te iloa le aikia na fai e isi toeaiina faifaatoaga. Afai o le pupu fai lea e 5 fai ia i ai, na ona o ifo lava o tama na, ta le fau, ta le fau foi lea, sae loa lea o le pau, avane loa lea fusi ai foi lea ia fai e 5. So e fiu lava la le matagi e tau tulei i lalo, o la e a tau atu i le isi pito. Ia, a la e support mai e isi fai e 4 le, ia, ma tulaga foi aua ne i maumau ia tulaga i nai fai. O le mea lena o lea ou te vaai nei le tele na alu i lalo o le fai. Ioe. Ia, ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o, ia, lea e manuia si o tatou atunuu, ia, i tulaga foi e pei ona masani ai. Ia, ae le gata foi i lea, ia, lea e sologa lelei mea uma, leai se mea o faaletonu. Ia, e i ai foi le talitonuga sa faapea ona ulufale si o tatou atunuu i malumalu tapuai, ia, aua lava le fia faalogologo i ana auauna totofi, laugaina ia le finagalo foi o le Atua, ia po o ana Afioga Paia, maua ai foi se faasiliga faaleagaga, ia, aua lava ia lenei foi vaiaso, lena vaiaso e amata taeao, ia, ona ma tatou faasolosolo atu ai lava, ia, aemaise foi tapenaga a nai fanau i suega, ua i ai nisi o aoga e faauma i le vaiaso taeao suega, e i ai nisi e amata ai taeao suega. Ioe, ia, o le tulaga lelei lava ia ma le tulaga matagofie, ia, ia faapea ona i ai le tulaga foi lea manuia ia suega a nai alo ma fanau, ia, i tulaga foi sailiga o le poto salalau latou. O le tamaitiiti lava ia sa fai le meaaoga, o le tamaitiiti lena e saofai i le suega e le valua sooa le ulu. A o le tama la foi lele le sa faaevaeva a tietie pasi, tietie pasi, alu atu eva i le maketi, le alu i le aoga, tietie pasi, eva i le maketi, le alu i le aoga. Ia, o tama la na, na ona faasaga lava i le pepa suega amata loa ona valu. Ioe, alu fesili muamua 8, alu fesili lona lua 8. Ioe, ma ou te iloa foi, na pau lava na o le, na o le mea foi lele le tali, tali filifili, A, B, C, D. O le a mafai ona tali. Ioe, o le faatamala, o le faatamala lava o fanau, aua o lenei soifuaga, o la foi e tuu mai e nai matua e o i le aoga. Ia, a o tamaiti foi, ia, ua le tutusa foi o latou le tulaga e pei ona tuuina atu e matua, ma le latou foi filifiliga ua o atu fai. E tuli atu i le aoga ae o tietie pasi, tuli atu i le aoga ae o sui ofu ae o fai le piliaki. Ioe, ia o soli solo tai i le taulaga. Ia, pei la ona i ai foi ia le tele o nai alo ma fanau. O le mea la la i ai, e faafetai ai lava i le vaega lea o le auvaega foi lea o le tietie uila, le vaega a le Matagaluega o Leoleo lea e faaaoga uila vilivae. O si vaega, ia le susuga ia Alesana ma lana team. O si vaega na, na maua atu lava o se tamaitiiti foi lele e tasi lava le vaai a Alesana ma le vaega, o le tamaitiiti aoga. Taofi loa e matuai suesue lelei lava. O le a le mea ua e le alu ai i le aoga? O le a le mea ua... A fai atu la ae sasi ai i i le tali a le tamaitiiti, ave loa i le ofisa. Vili loa e leoleo ma matua, lea e tuli mai le aoga. Ma o se tulaga lelei, faafetai ai i le Matagaluega, i le Matagaluega o Malu o le Malo i le latou foi pitolaau, aemaise e i ai tiute petolo a leoleo ia e faagasolo. Ae, na o le tau atu lava i ni tamaiti aoga foi e tasi lava le vaai la ua amo le ato aoga a ua sui le ofu, ia taofi e leoleo. Ioe, taofi e leoleo. Ia, ma e le avea la e leoleo e ave e molia, a o i lea e i ai le puipuiga a le Matagaluega i le tulaga foi lele, aua o potopotoga ia, e faaogoo i le tulaga foi lele o le inu o le pia. E lelei la le faataape e leoleo, taape loa lea o. Ae a toe maua atu la oe e leoleo i le isi pito, i le taulaga lava, ae toe maua atu ai oe lea e te i ai, na iloa loa lea ua ave oe e le Matagaluega i le ofisa. Ave oe i le ofisa, ia, ona vili loa lea e leoleo ou matua, faailoa ai le tulaga lea. Ma e le o se tulaga lelei fanau, ia, tatou vaavaai foi i le tautiga o nai matua, ioe, ia, aemaise lenei vaitau ua taugata le tulaga i outou aoaoga. O le a le uiga o le tala? Ia, ua o la e laa i luma le soifuaga ma alu ai i luga le tau. E le faapea la ua ou fai atu, aua e lelei Samoa o lea e taugofie mai le tau o latou, a tele lava le pili aoga o le tamaitiiti o le $20. A o isi atunuu o le lalolagi i nai aiga foi e vili mai ma nai uo ma paaga, sole, ia e i ai lava aoga e aoga fua. Ae oo loa i luga i mea o suega o faailoga foi ia Iunivesite, leai e te totogi lava e oe si au amio. Sole, ae tau mai, sole, tai 15+ afe. 15 i le 20, o isi mataupu e oo lava i le 20+ afe. I le kālā la atunuu, faapea, oka. O le uiga o la tatala foi lea, ia, ae a lelei lava oe le tamaitiiti ma le teineitiiti aoga, ia, e te sau lava i le tulaga foi lea toaga i le aoga, maua sau galuega pei o le susuga ia Captain, Faofua Moe Lotu Leutu, ioe, e vaai ai i tamaiti o lo o fegasoloai i luga o le tatou sa lea o lo o fealuai i le va o Tumua nei ma le motu tele i Salafai. Malo le tautua Captain, ia, ae le gata foi i lea o nai alo ma fanau foi ia ua i luga i Iunivesite, se i alolofa, tautuana, faaaoga lelei le taimi, faaaoga lelei le taimi e o i aoga ua le taugofie foi. Ia nofo lava ma matau, ia, e tou te o i le aoga, e le malolo nai matua. E o nai matua e tapena ia tulaga i le atinae o aiga, le fatu aiga tausi. Ia, ae le gata foi i lea, ia e usu foi i le aoga, ia a o la e usu si ou tama ma si ou tina i le faatoaga. Ioe, a leai e usu i le sami, le malulu. Na ona toe faamanatu o na vaega. Ae a faapea foi e faigaluega uma ia nai ou tuaa, ia, e le o maua se malolo. Ioe, fai o le tapena o outou i le aoga, ia, ae o le tulaga e pei ona i ai ia le tapenaga foi o totonu o le lotoifale o le aiga. Ia, e ao ona pau le mea o moomia e matua i le taimi nei mai ia te outou le fanau, o le usitai. Ioe, le usitai. Ia, ae pito sili ona faafiafiaina le tinā ma le tamā i le maea ane o le tausaga faaleaoaoga. Ia, taatia ia le sili, 2, 3, 4, 5, 6 tau i le 10, ae ia lelei lau result. Lau le talanoa o ai ua sili, o ai ua tulua, o ai ua tutolu. Ae ia lelei le taunuuga o au mataupu sa e lea o lo o finau nai ou matua aua lava ia le tulaga e pei ona taumafai ai le aoga. Ioe, e ese le matagofie o nai alo ma fanau ia na faauu i le faauuga a le Iunivesite lea e le i leva atu nei, le faauuga lea e gata ai nei. Ia, faamalo i nai alo ma fanau. Ia, vaai po o le a le tulaga ua tatau ona tilotilo i ai, vaai se galuega. Se o le taimi la lenei po o le a le galuega e oso atu ai. Oso atu loa faigaluega. Ioe, fai se galuega. Aua foi ne i e naunau faapea e te alu lava e tuli lau manu lea na sue e le aoga. Ia afai lava o lea na e galue faasuetusi, ke manao lava ia e alu atu loa e saofai loa i totonu o le ofisa foi lea. Leai, afai o le ofisa suetusi a le Malo, ia alu atu e te amatamata atu lava i mea foi e exercise lau theory lea na i ai. Ia seia oo lava ina ia e ausia. Aua o latou lea ua avea nei ma faauluuluga o Matagaluega ma avea ma tagata foi ia sinia i totonu o so o se Matagaluega, e le te i te i oo i le la tulaga. Na amata mai lava i lalo, amata mai lava i lalo. Ia, ituaiga mea foi lele e lima mavae i ai le ofisa, lima mavae i ai le ofisa i le tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe i galuega faatino. Ia, seia oo lava ina puepue maua ma e agavaa loa o le a e galue loa e faatino. E te saofai atu la i lau kesi i le taimi lena ua e ua amata ona e iloa le faatinoga o galuega, ae pei o le mea fua ia oe. Ona o le a? O lea na e savali mai lava i o i kesi uma la ma e matau, ia maua foi le vaavaai, e te le i alu atu fua e vaavaai le faigaluega a le isi ma le isi ma le isi. Ioe, fautuaga i le fanau, ia tautuana, vaai se galuega i lenei taimi e fesoasoani i nai matua. Ia, i lenei soifuaga ua tatou i ai, ia o le a le galuega e te toe tausi atu ai? Vaai, e uma le lalolagi nei e le uma tatou aitalafu i tatou matua. Ioe. Ae ou te iloa foi e leai se agaga o nai matua a mea e toe totogi atu, leai, leaga o le faasinomaga lea o le matua. Ave outou fanau i le aoga ina ia aoaoina ma maua ia le poto foi, ia aua lava ia le agai i le lumanai, maua se galuega lelei. Ia a maua le galuega e fesoasoani tausi nai matua, viia le Atua. E ese mai la i le isi ituaiga matua foi lea, lea faatoa e faigaluega 2 vaiaso, 3 vaiaso pe tasi le masina, ae ua amata ona lolofi atu mo mea o faalavelave foi na e, ia, se i tago ifo si ou afafine, tago ane si ou atalii i le a ma le a. Ia, ona oo loa lea i se isi tulaga foi lea ua le maua se mautonu o oe le teineitiiti ma le tamaitiiti, po o le fanau foi lea faatoa faigaluega. O le a le mea o le a fai a o le a le mea e tuu. Ia na te i lava lea ua oo i mea o faaiuga le fetaui, ia ma maumau ai galuega. Ia, ua umi se tala i i, ua umi se tala i i ona o lenei foi vaiaso, o lena vaiaso ua uma atu, matua atu, ia na amata ona fai mai ai suega a nai alo ma fanau. Ia, ou te iloa foi e alu ai ma le vaiaso taeao. Ia, manuia tele suega. Po o fea lava le aoga e mafuta o aotauina ai nai ou alo, ia faamanuia le Atua. So o se fanau lava, aoga laiti, aoga feoloolo, aoga maualuluga, Iunivesite, ia faapena ona faatasi le Atua, faamanuia i nai a tatou fanau. Ia, ia le tulaga e pei ona i ai foi, ia aua lava ia so latou lumanai manuia. Ia, tatou foi matua, aua le fiugofie, aua ne i o tatou fiugofie i tulaga o le ave o nai a tatou fanau i le aoga. Ioe, tatou onosai, o lenei foi soifuaga ua le faigofie, ia, e tatou te faatusa atu foi i lo tatou taimi, ia e fiu e tau faapaleni faagifo le mea, e oti lava le mea. Ia, e sili ai lava le tatou onosai, o a suiga ua i ai, ia mafai lava ona o tatou fautuaina tatou alo ma fanau, ia aloaloese mai na suiga, ia ne i mea ane ua afaina ai lo latou soifua, ia a o i ai i le olaga aoaoina. Ia, faafeiloai nai uo ma paaga uma lea ua faatasi mai i le gata o luga o le tatou YouTube, a o luga o le tatou api o foliga, ia, i le tatou talanoaga foi i lenei afiafi. Ia, ae i le talitonuga o le a tatou faasolosolo ma tatou talanoa, ia, e le umi foi, e le tele foi ni mataupu o le a talatalanoa i ai i lenei afiafi. Ae o le agaga lava ia e faafetai i le tatou kamupani lagolagosua, le Moatoga, ia, i le afioga i le Faaaloaloga. Faatoa ou sau na ou i ai nei i le afiafi i tai i le tatou kamupani, ia, maua foi se feiloaiga ma le Afioga i le Alii Pule, ia, ma le tulaga foi e pei ona i ai, ia, i le faamuli foi, aua o lo o malaga ia le faletua foi ia ma se tasi foi o le fanau, ia, aua lava le faamaea mai o faatauga mo le faamalieina o le tautua a le tatou kamupani, ia, i le mamalu o si o tatou atunuu. Lea ua taunuu a tatou pusa oloa e 3 tatou pusa tetele, ia, aua lava le tulaga o le faaleleia atili o le auaunaga a le tatou kamupani o le Moatoga i Fugalei. Lona uiga, a tatou talanoa loa ua land tatou pusa oloa ia tetele ia e 3, ona tatou tilotilo laia, o a nisi mea fou ia ua aumai e le Moatoga. Ioe, pei lava ona fai atu, ua tele le tatou stock o oloa o meafale mai atunuu mamao, ae le o tuua ai lava a tatou meafale o lo o fausia i Samoa nei. Lea lava e fausia a tatou seki nofoa laupapa, o seki nofoa faamalu, o moega i ona sizes eseese, o sefe tuu ai ipu i ona sizes eseese foi, o pusa lavalava, o pusa tu, o laulauai, 6, 8, 10, 12 nofoa. A e manao foi se laulau foi lele pei o le umi o le fautasi, e fau e le tatou kamupani o le Moatoga. Ioe. Ia, ae o lo o faaauau pea ia le tautua lena a le tatou kamupani i meafale e fausia i nei Samoa. Ioe. Tatou seki nofoa faamalu e sui le ie mao ia lea e sui ai ia tatou nofoa faamalu po o seki nofoa faamalu. Pei o seki nofoa ia mai fafo. A o lona eseesega la, leaga o kamupani ia na faua mai seki nai fafo, e latou te le iloa le measure, le fua, o le a le mamafa o tagata Samoa. A o tatou oloa ia e fausia e le tatou motoga e pei o nofoa faamalu ia ma nofoa laupapa, ia ua fau faapitoa e le tatou kamupani e tusa ai o le manaoga o le ituaiga mamafa lea e i ai si o tatou atunuu. Ia, e i ai le tagata e i ai le tagata foi lele ua toeitiiti lava oo i le 100 kilo ia le, o ia foi lea aua o le uiga o le faamatalaga, e i ai le isi tagata ua ova ma le 200 kilo le mamafa. Ae a nofo atu la i luga o le nofoa lea e aumai mai fafo, ke faalogo atu pei e gapapa, pei e fefe le nofoa. Tusa o lea e te sau, e te saofai atu ae pei e faatu le nofoa, e te faalogo atu lava. E te faalogo atu lava foi lele i le tulaga e pei ona i ai, pei o le nofoa lea na fau mai pe na o se agavaitai pe na o le weight e mafai ona ave e le nofoa, tau ave e le nofoa lea pe o se mea o le 80 kilo. A o lea la o le a saofai atu ai le 200 kilo, e te faalogo atu la, pei lava o la e tuu mafatua le nofoa ma pei e taletale mai le nofoa. O le mea lea e muamua fefe le nofoa. Ioe, ia, o le tulaga lena. A e fia talitonu lava, ia susu mai le tatou kamupani o le Motoga i Fugalei. Lea foi ua aumai e le tatou kamupani oloa e faatotoga ai ia maota ma laoa, ia i mea ia o oloa e alu i le uila, tai pei o TV sizes eseese, o pusa aisa, pusa aisa taatia, pusa aisa tu, o gaumu uila, o microwave, o tipoti uila, o auli, mea uma faapena mo le faatotogaina o maota ma laoa. Lea ua i ai le manatu o le tatou kamupani o le a tuufaatasi uma i i. Tasi lava le faaaloaloa e te afe i ai, maua uma lau faatau. Ioe, maua uma lau faatau. Ia, ae le gata foi lea, ia, o le tulaga e pei ona i ai a tatou faapitoa mo nofoa falesa, mo malumalu tapuai. Ia, la e alu tatou faapitoa 25%, 25% le deposit, ia, ua mafai ona faamatuu atu oloa, ua faaaoga oloa. Ae totonu o le 12 masina e totogi e aunoa ma se tului. Ia, o lona uiga interest free. A maea le 12 masina lea e le i uma le aitalafu, ia, ona agavaa loa lea o le tou aitalafu e totogi, ua i ai la ma le tului, tului masani. O lona uiga, e tatau ona tatou tulituli i totonu o le 12 masina lea, ia mafai ona faaitiitia ai le aitalafu. Ia pe a mafai lava ona motu ai i i, motu ai i i. Ua mafai foi ona aumai e le tatou kamupani i lalo o le faapitoa lea mo malumalu tapuai, ua le gata i nofoa mo malumalu tapuai, a ua i ai ma le pulelaa, ua aumai ai ma le laulau faamanatuga, ua aumai ai ma nofoa ositaulaga, o a tatou ie faamalama, ioe, i lanu eseese ma sikaili eseese, ina ia mafai ona i lalo uma o le faapitoa lea, faatotoga uma atu ai ia le tulaga i malumalu tapuai. Ia, afai o fausia se malumalu tapuai fou i lenei taimi i totonu o Ekalesia ma i totonu o afioaga ma itumalo ma le atunuu, faatalanoa, faatalanoa i le taimi lenei i le moatoga, ina ia maua, faatalanoa i le moatoga, faatalanoa i le Ekalesia, ioe. Ia, ae e i ai la aiaiga faapitoa i le tatou osiga feagaiga i le tulaga i tatou faapitoa lea. Tatou masini, loli, ia la e o lo o faagasolo a tatou galuega. Ioe, ia ae le gata foi lea, o le tulaga e pei ona i ai ia le lea ua aumai le isi a tatou masini faapitoa, ia, mo le faaleleia atili o le auaunaga o tatou masini ma loli. Ia, e le uiga o le faamatalaga, lea ua i ai le tatou lola. Lea foi ua, ou te masalo po o le faaiuga o le masina fou, le masina fou Iulai ua taunuu le tatou tama ketapila foi lea, ia pulutausa. Ua aumai e le tatou kamupani nei ituaiga masini mo le fuafuaga ina ia faamalieina le manaoga o si o tatou atunuu i galuega, po o le a lava le galuega, faamatagofieina o lou fanua, sua ese le maa ae toe tanu, ia, o se faatulagaga o se fale fou, le faavae, ia, ae le gata i lea o le suaina o fanua fou, faatoa faatoa. E le umi lava ona taamilo le tama lea i totonu ae mama le fanua po o le a lava le tele, o le auaunaga lena a le tatou kamupani o le Matoga. O lo o i ai foi a tatou loli pau 10, loli pau 6, ia, ma le auaunaga i le tatou loli toso. Aua e i ai nisi o kamupani e i ai masini, e i ai nisi o aiga ma kamupani e i ai masini, ae leai se loli e toso ai. O le loli lea e toso ai masini a le Motoga, o le a lava le ituaiga tele o le masini lea e i ai nei i Samoa, ia e mafai lava ona faatino e le tatou Motoga le auaunaga lena. Ia, aua lava le tulaga foi i le faaleleia atili o lea auaunaga i a tatou loli toso. Ia, faafeiloai la i si o tatou atunuu faatasi mai, ae mo nisi faamatalaga i le tatou Motoga, asiasi i luga o lana upega tafailagi, le api o foliga, le Facebook, ia, e le gata o le Moatoga Furnitures and Upholstery, ia, e faafesootai ifo le telefoni o le 2464, 2464 po o le 3188. Ia, po o le asiasi ifo foi i luga o tatou upega tafailagi, le website, e na o lou tago lava i le Google, ta i lalo le igoa o le Moatoga, oso atoa atu lava faamatalaga a le Moatoga. Ioe, ma le tatou faletalimalo, le auaunaga a le tatou faletalimalo, ia, vaai booking o le fonotaga a le, po o le conferenisi a le Ekalesia Metotisi i Faleula, ia, le masina fou, ia, fai mai se booking i le Moatoga, ia, po o a lava faamoemoe ma nisi o faalavelave o aiga, fuafua e malaga mai ai fonotaga ma mea faapena, ia, fai mai se booking i le Moatoga. Ia, e tautua le Moatoga mo le mamalu o si o tatou atunuu e malaga mai. Ia, ae le gata foi i lea o le tautua i a tatou vai faalenatura, le vai esi, le vai sasalapa, le lau tamaligi, o le lau avoka, ia, ma le lau kuava. Lea ua mafai ona aumai e le tatou Moatoga i lalo mo le soifua maloloina o si o tatou atunuu. La e maua le meta, o le nano, ia, la foi e maua a tatou vai faalenatura, o laulaau, o laau eseese o le vaomatua, la e maua i o le Moatoga a tatou vai eseese lena. Ia, e te asiasi ane lava i ai. Faafesili, la foi e maua le tatou fasimoli mo le mageso. Ioe, o le fasimoli lea o le mageso, o le EPOC, ua toatele le atunuu ua molimauina le tulaga lelei o le fasimoli lea. Ioe, aemaise lava i nai alo ma fanau, nai matua matutua. E i ai nisi na matou talanoa, o le aoga ia o le fasimoli lea i nai o tatou matua tausi. Manatua, a matutua nai o tatou matua tausi, pei ua mafuga foi lele le tino. O le aoga la o le tama lea, ia e le toe valu ai ia nai o tatou matua matutua, ia ae avatu se fasimoli. La foi e maua le tatou a foi nei, la foi e maua le tatou tama foi lea o le roll on e oloolo ai aoao. Ia, afai na ua valita lou aoao i le tama uliuli foi lele sosolo pei se pei ua vaai mo le limu foi lele sosolo. Le sosolo i tino o laau. Tama la lea. Po o le a le maaa i fea o le pipii a le tama na, e le umi lava ona ola le ma mea e maua i le motoga. Ia, ae pei e mafitifiti foi na le i luga. Pei lava mo le mai aitu foi na le ae pipisi mo le laufoefoesina. Ioe, asiasi ane i le tatou motoga i Fugalei, ia aua lava le ia tatou oloa ia e taumafai e molimoli atu. Momoli ai lava le agaga faafetai ia i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Sala, ia po o le Afioga foi i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia aemaise le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia ma le fanau. La foi e maua i le tatou motoga si a tatou, le isi a tatou kamupani lea i lalo lava o le tatou motoga, o le kamupani e faasino foi i alo ma e faasino i le afioga i le Alii Pule ma le faletua. O le tatou Seki Rim mo le faaaulelei atili o lou sa, tatou la i ai tatou Mac la i ai i sizes eseese. Ia, e fai ai lau filifiliga. A fia oka foi ni mea e teu ai lou sa, ia e te fesootai sao lava la i le tamaloa o Misa Cars, ia, ma le faletua foi ia Sala Mariah. Ia, e oka la tulaga lena, ia, ma e alu atu e fai se tou tala, ia, ona iloa ai lea o le aso e taunuu ai lena faamoemoe. Ia, faafetai ai i le tatou motoga i le lagolagosua. Faafetai foi i le susuga ia Mase Josh Mase. Ioe, o se tamalii, ia, ua mafai ona ia tuufaatasia se kamupani, ia, mo le aufai YouTube, i luga o upega tafailagi, ia, a fia maua se seleni i lau YouTube, faafesootai le susuga ia Mase Josh Mase. Se i aumai le numera a Mase, ia, i le tatou kamupani o le Avea, Avea Company, Avea Digital Company i totonu o Niu Sila. Ia, lea la ua sui le kamupani a Kota lea ua faigaluega atu ai i Niu Sila. Sa i lalo o le Precise, ia, na manaia foi si mafutaga ma le Precise, leai se mea na faaletonu, ia, aua ae se tofa i le tamalii, ia, e mafai ona faatulai se kamupani fou, ia, aua lava, ia, e le gata mo tatou i Samoa nei. O le mea pito sili lava na taua ia te au i le kamupani fou lea, le Avea Digital, o le tulaga i le gagana. Ia, e moni lava e pagupagu Kota i le Igilisi, ae ia te au ia, e sili ona faigofie ma matagofie le tulaga foi lea o le faamalamalamaina o se mataupu ta te faafesili ai i lata ita lava gagana. Ioe, le gagana Samoa. Fai lava ona fesili atu, Mase, se alofa mai ta te gegefu le mea lea, e faamalamalama mai e le susuga ia Mase. Ioe, faafetai ai i le tamalii ma le tatou kamupani, ia, aua lava tuufaatasiga o e le gata o le au o nai alo pepese o Samoa, ia, ma le Pasefika, ia, ae ua tele foi le sao i nisi foi o kamupani sa galue muamua ai. Ia, lea la ua fai le tatou kamupani, Avea Digital, e pei ona i ai. Ia, faafetai foi i le tautua ma le auaunaga a le tatou fale taavale, le AA Rentals, i le afioaga, si o matou afioaga i Lepea. Ia, e le gata i lea o lona lala lea i o i le malae vaalele i Faleolo. Ia, o le MS Rentals, le susuga ia Alovao ma le faletua. Ia, ma le nofo alo foi le tautuaina o si o tatou atunuu i taavale agagata ma taavale lelei, aua le malaga mai i Samoa. Ia, le susuga ia Feo Peter, pei ona i ai le Grace and Blessing Rentals, pei ona i ai Lotopa. Faafesagai lea ma Frankie's, ia po o luma mai o le Kolisi o Faleata, ia i le itu taumatau pe a e agai i tua. Ia, aemaise le tautua nai kamupani taxi foi, ia si a matou taxi stand le TR i Lotopa, ia i le tautua faafetai lava i le afioga i le Alii Pule, ia le afioga ia Taylor, ia aemaise o tino matutua o si a matou auaunaga o TR Taxi, ia ma le tele o nai tamalii foi o lo o tautuaina si o tatou atunuu i lalo o le faamalu o le TR, ia aemaise o le tautua a nai isi foi o kamupani, e pei ona i ai ia le tautua a nai uso, nai tamalii, o matai, nai failauga o lo o tautuaina le tatou taxi stand i le malae vaalele i Faleolo, aua lava le toai taunuu mai o si o tatou atunuu, ia, i Samoa nei, ia, aemaise lea o nai malo malaga mai isi atunuu o le lalolagi. Ia, e le gata foi lea o le malae vaalele i Fagalii, ia, i le tautua foi ma le auaunaga a nai uso o lo o tautuaina lena itu, so o se itu o le taulaga i Samoa nei, ia, o Tumua nei ma le motu tele i Salafai, ia, o i ai auaunaga o taxi, ia, malo, malo le onosai. Ia, Aloi, o le vai e aoga i le alii lena. O le, e le o toe ila le tino o Mr. Falai i se fasi moli. Vaai le sagi pepa talatala foi lele le olo ai le. Afai foi o maua le lapa Samoa foi lele le faaaoga e toeaiina i aso ia. Aua e fou nei le lapa palagi. A o le lapa lea na faaaoga, na ona aveifo lava o le apa atofale faamafolafola, tuitui loa foi lele faapupu i le fao, fuli, matuai talatala mai lava le tama lena lea e olo ai le talo a le faausi. Tama la na, aveifo e olo ai le tua o le alii lea o Falai. Tunumafono Ela ma Tairata, Leki, ia o le a faaaoga sia taimi e talanoa atu ai foi i nai a tatou paaga o faatasi mai, ia, i luga o le tatou, ia, o le susuga i le alii fai eletise, ia, po o si ou uso, tulou ou tu tele i le susuga ia Sio Crowley, ia, Josephine Leota, faafetai faatasi mai, ia, Taua Moitini Neemia, ia, o Lasela Faletolu, Saofai Gaopoa, Ia, lea ua faatasi mai Faapoivine, ia, Maria Simoti, Caroline Alauni, Tuateo, faafetai le faatasi mai. Ia, so tuafafine ia Kisa Hunt Galu. Le faapea ona faatasi mai lenei taimi o le afiafi. Ia, malo faafetai. Ia, o Mikaele Poto Fale, o le o si ou tuafafine lea ia Kisa Hunt. Ia, vaai mo mea o nai faamoemoe laiti foi ia e pei o ni faatasiga a aiga, le samosa lea e fai i si ou sister lea, o Saria Sitonati. Ia, ua fai lau ia tala leaga ua ai foi si ou aiga ma sa tautuaina foi le aoga e aoga ai si au fanau. Oh, ia e le i seia lava le lima o Tisa i le faiga o le samosa. Ia, faafesootai mai la Kota i tou oka foi na, o le faafesootai i o. Tusa la e totogi Kota le aiga o ai muamua samosa a Kota. Ioe, Cecilia Fuimaono, ia o le susuga ia Emoni Faiumu Samuelu, ia Falagi Etuale, soifua manuia, Aloi Belinda, ia lea ua faatasi mai i Amerika, ia Aleki Sang Yam, ia o Aloi, ia o la e tali malo i le malaga lea sa malaga atu i le susuga ia Mr Falai, po o le susuga ia Faaofonuu, ia ma le tofa le Vaimalae ia Asiata, ia e pei ona i ai foi nai valaaulia e pei ona faatasi atu ai i Amerika, ia aua lava ia nai a tatou fans ma i latou o lo o mafuta mai foi i Amerika, ia o le susuga ia Loretta Toleafoa, ia o Faamamalu Uta Perese, Faatoga Semu, Tiumalu Tuaupepe, ia lea ua faatasi mai, ia o Taufagu, ia o Lualemaga, Lualemaga, o Fofoga o Alii, Tuatagaloa, malo faafetai lava le faatasi mai, ia o le susuga ia Petelo Sanele, lea ua faatasi mai i lenei taimi, ua alu le atoa i luga sia tatou menti soli. Ia, ae o le a tatou talatalanoa lava, ia ma tolaulau atu ia si o tatou atunuu foi ua faatasi mai i lenei taimi foi o le afiafi. Ia, e muai le tatou talanoaga, e amata tatou talanoaga i le mataupu e pei ona fia faasoa foi i ai. O le malie ia o lenei soifuaga. O le mea lenei o le mo le tagata foi lea, tulou lava le faafogafoga a si o tatou atunuu. O le mea lenei o le tagata ae oso vale, e foi lele, e le o se tulaga lelei. Susuga i le Alii, le auauna a le Atua ia Timo Laulagi, mafuta mai Amerika Samoa, ia pe a faapea o la e i Amerika Samoa le uso, ia a leai o la e mafuta mai Alaska. Ioe, Mele Faanoi le Faoseu, ia o Malo Fou Tuna Poasa, ia mafuta mai ia Pasia Maiava i Vaisala i Savaii, ia Mikaele Potofale. O le uiga o se faamatalaga, tulou lava le faafogafoga foi a si o tatou atunuu. O le tulaga lea ou te fia talanoa ai, i le tulaga pei ona fai ai foi le faasoa i le mataupu sa tulai mai i le afioaga foi o Siumu, ia, i lena vaiaso ua tuanai atu. Ioe, ia, e muamua lava ona faafetai i le Atua, faafetai foi i le pulega a alii ma faipule o le itumalo o Siumu, ia, i le paia ia te i latou o Tula o lo o seei aua le faatonufolau, ia, i le tulaga foi lea i si o tatou i totonu o nuu ma afioaga, aemaise e faapito augafa se faamatalaga i le itumalo o Siumu. Ia, i le faalavelave e pei ona tulai mai pei ona maumau ai le soifua, ia, o se tasi foi o matai i totonu o le afioaga, ia, ae ua i lalo ai foi o le vaavaaiga a leoleo se tasi o alii talavou e aiga lava i i le matai e pei ona maumau, pei ona faailoa o le uncle ma le nephew. O le uiga o se faamatalaga, ia, faafetai na maua le tala ananafi. Na i ai la le faamoemoe se i faapea se i fai se tatou polokalame ona molimoli lea o le faafetai, ia, i le saofaiga foi a alii ma faipule, ia, i latou o lo o faia upu a le nuu, latou o lo o tausia le nuu, ia, i latou o lo o i ai le tulaga foi lea o le faafoefoeina o le tausiga o le filemu i totonu o le tulaga e pei ona i ai ia le afioaga foi o Siumu, le itumalo o Siumu. Ia, na maua le tala ananafi i le afiafi, ia, mai lava i se sui faamoemoeina mai le tatou afioaga foi po o le itumalo o lo o tulai ai le faamoemoe lea. Na talia ananafi ia le ia le tulaga foi i le sala foi a le aiga. Manatua, e tasi lava le aiga lea e i ai le sala. Ioe. O le faalavelave na tulai lava faalelotoifale, ma na aafia ai na o i latou lava i le aiga lava lea e tasi. Ioe. Ia, a o lea la ua maua le tala ananafi, ia lea ua maea ona fai le sala a si aiga, ia uma ona totogi le latou sala tupe, ae le gata i lea, ia o tulaga i tu ma aga i faaaloaloga masani o palapalamalo, ia, e pei ona masani ai ma tulaga faapea. Ia, na tusi la i luga se tatou post e faailoa ai foi taualumaga o le faamoemoe e pei ona i ai. Ae i ai lava le tagata na oso vale ananafi. O le osoga mai la lena, na ou iloa ai loa lea, pei foi lele e ese la le ese le magogi o lana sau. E le o magogi i le faamoemoe lea, e ese foi le ituaiga magogi la e sau ai. O le uiga la o se faamatalaga, lea la ua maea ona talia aloaia e le pulega a alii ma faipule le faamoemoe pei ona i ai o si aiga le sia. Ia, e pei lava ona ou tusi atu foi i luga o lau itulau, e le aiaina e lenei faatauvaa ia le finagalo foi o alii ma faipule. E leai ma se aia kota i le pulega a alii ma faipule o le itumalo o Siumu. Ioe, aemaise le paia i matai, i alii ma faipule o lo o tausia le va nonofo i totonu o le itumalo. Ae o le uiga o le faamatalaga, ua matuai osofai mai lava i nisi o i latou ma faapea mai, e leai sau feau alii e te talanoa i mea a le matou itumalo. Ia faapenei, lea la la ou tali atu i luga i i le tatou polokalame. Vaai, e leai se feau a Kota i sala a le tou nuu ma le tulaga i le faatinoga o tu ma aga ia a le tou nuu ma po o fea lava le afioaga. Talanoa faalauaitele ai i i. Ae i le tulaga lava ia i le faaali o le manatu, lea la ou te faapea atu ai, e leai la se feau a oe, po o ai lava, e faapea mai ai, e leai se feau a Kota. O le mea la tau faaaliga o le manatu, freedom of expression, ma le tatou freedom of speech, o le mea la lena, o le mea patino e tutusa uma ai lava tatou. E oo ia te outou o lo o mafuta mai, e tatou te tofu sao uma i i. Pe malosi, pe vaivai, pe a foi nei, o le a lava le ituaiga faaaliga o le manatu o so o se tagata soifua i se mataupu, o le mea lena, tatou te tutusa uma ai. Na e tago laia lea, e aumai se mea o le a se mea lelei la e momoli mai i le finagalo lea. Ae ona o le mea ua tupu, ua e alu fua ma e tago e faitau ia comments a i latou foi na e sala ese lo latou finagalo. Na e tago ifo lea e faitau ma na e le agai la ia le tagata o le comment, ae pei e te agai mai ia te au. Vaai, e te malamalama ou te le maona i lau sau lea na e sau ai. Soli, e te malamalama e le lava sau mama i le mea lea na e sau ma oe. O le a e sau nei e gasu mai ia te au. O le a e sau nei e gasu mai ia te au, o ia alo faatasi mai ia le faamatua foi o le musika, tulaga i le taleni o le musika, alo ma fanau e fiafia le musika, faafesootai Afamasaga Sam Nomeneta. Ioe, fai se lesona, ta piano, kitara, le a lava le ituaiga mea faaili e te fiafia ai. A o le uiga o le faamatalaga, o le a e gasu mai la ia te au, o le a na faaali lou ia manatu, e tusa ai ma le mataupu na tulai mai i se afioaga lea po o se itumalo. Ae o le uiga o le faamatalaga, sole, o le matua e oso vale lava. Na e le alu la ia lea e te vaai, ma e tusi i le tagata lena, vaai, malie, ou te le fiafia. A o le uiga o le tala, o le a le mea e te faitau ai fua i na, e tasi lava le mea e te agai ai, o le a le manatu o Kota lea e fai. Ae leai se mea lea na e sau fua, e alu fua suesue, po o a tala a tagata ia e comment i lou manatu. O le mea lena, o le mea lena e patino ia te au. E sau oe e gata i i, e sau oe e gata i i, o le a lau comments lea e fai i luga. O tagata la ia e comments mai i lau post, o le mea lena, e patino ia te au. E patino ia te au. Ae le o lou sau fua e alu suesue, ma tiga ai fua lou loto, na e sa'i mai lea ia te au, ia vaai la i ai. Ola se gasu na lau mai. Fata, o le fai si ou uso la foi mafuta mai le atunuu na fanau ai. Fata, Ioe, ta te vaai atu ai i lou mafatia i le malulu, fai ae foi mai ma oe i faaletonu ane i ina. Vaai, sau, sau se uso, o lea le fia, fia tā lau pese ae, ae sau e ta te o i luga ia Afamasaga Sam e, e fesoasoani e tā le ta pese. Ae o le uiga lena o se faamatalaga. Tulaga ia i faasalaga, tulaga ua oo i ai le faatofalaiga a le pulega alii ma faipule o se nuu, e le pule kota i le mea lena. E leai ma sau feau i lena mea. A, lea ua tau manino atu. Ae i le tulaga lava ia i le faaali o se manatu, e leai e agavaa i le mea lena. E leai se feau a au o le a ou fai atu ai, Hoi, alii ma faipule, o le mea lea e le fetaui. Leai. La ua i ai le tofa, la ua i ai le uta. Ioe, aua le faafoefoeina o tulaga i faasalaga ma mea faapena. Ma e le fou ia Samoa. Ioe, o le mea lea sa tatau ona mafaufau ai oe lea, lea e te faitio mai i lou manatu. E le fou ia tatou i Samoa, vaai, ou te iloa e le i i ai se aiga, ioe, e le i i ai se aiga o mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taimi po o ai lava, e le i oo ai ia mea o sala a le nuu. Na sasala uma lava o tatou aiga po o fea lava o tatou faasinomaga, e tofu lava, e i ai lava le taimi e lape ai sala a le nuu. Ioe, sasala a tatou fanau, ia, i mo le tulaga foi lele o le faapisapisao i totonu o nuu ma afioaga. Sasala a tatou fanau i le ogaga. Ioe, tatou te oo uma i lena mea. A, ae i lou lava talitonuga na ala ona tusi, ia, e mama le agaga na tusi ai le, ia lau foi tusitusiga. A, e le i faapea na ou fai atu, a, le afioaga po o le paia i, a, i Tula, a, alii ma faipule o lea nuu, e le fetaui tou faasalaga ua ma, ma, ma. Leai, leaga manino lava. A, e le gata na momoli le faafetai i le paia foi i le afioaga, ia ae sa lagona foi le gau alofa i le vaavaai atu foi i si aiga na mafatia, ia, ua masani ai. Ioe, a lea na mafai e le aiga o lo o tu ai le faalavelave, a le mafai e si aiga lea o lo o tu tonu ai le faalavelave ona faatino. Ioe, ia o faasalaga foi, ia ua tatou masani ai lava. E le o se mea fou i le tatou faalogo. A, e le o se mea fou i a tatou faalogo. Mea foi lea po o ai lava le nuu, a, o ai lava, e oo i matai e saofafai i totonu i le pulega, a, i le pulega o se nuu, a, po o i latou ia e faia upu a le nuu. E i ai foi le taimi e sala ai nai matai. Ioe, ma e fai a latou sala. A, ia ae peitai, ia ua sa'i mai lava le tagata, ou fai atu, ei, e, sole, fai atu ana ou le lauga nei, nei le aso, a, ou te fai atu lau tala ua leva lava ona ou alofa atu ia te Ioe, o le tulaga lena. E le i i ai se agaga ia Kota ananafi, a mea ua matuai ou faia le ofe ia, a, po ua matuai faaali sou le fiafia i le pulega a alii ma faipule, a, aemaise ia i tulaga i sala e pei ona i ai. Mea na o le mea, o le mea e pule ai alii ma faipule. A, ae o se manatu ma se tautaulemau a le tatou polokalame, a, ia, e lea la e sao i Lamutu. A faapea la o lea e te tutu ae te pei e te faamata, a, le faaigoa e tatou o le mata o le aitu, a, le mata aitu, a, i le matou polokalame, vaai, e te sala ai foi i le mea lena. E matuai e sala oti i le mea lena. Ona o le a? Ua e le mata i mata o le tagata na aumai e le Atua, a ua e fia mata fua i mata o le aitu. Sole, ai o le mea tonu lea na aumai e le Atua, mata e papae po o lo mata ae ma le mea uli foi. A o mata ia ua mata ai tama ia, sole, ua matua uli faasolo. Ioe, ei, aveese mata na, mea na e tupu ai le vevesi. Na omai lea faapī faamata, ei, shh, Ke fai atu lau tala sole, kau ke feola faatasi alii, a ke fai atu o le matautia alii. Na sau la ia ua fai mai le gā ma lenei. Oo ane, ua oo ane le faaiu a Kota. O le pese lava lea, le pese loa, o le isi lea le. A, toeitiiti lava ou taua atu loa ma lou igoa na leaga la ia lea, ia o au e tumu lava i le faaaloalo foi. A, e alofa atu foi ia te oe. Aua o le taimi lava e tuu atu ai lou igoa i luga e Kota, ia o le taimi foi lena a e solouli ai ma lau vaa. Ae vaai, alofa ia. Vaai, lea la ua toe faapupula le mea lea. Lea la ua toe faapupula atua le mea lea. O le malie ia o tagata, e alu alu lava ni o latou finagalo, te i lava lea ua oo mai fai mai, e, oe lava na e te le o sau faaiu le hunt. Sole, shh, vaai, e sili pe a tuu. O le vaai, aumai se mea e te iloa ou te le ou te ita ai. A o lou fai mai lena mea, e, vaai, e leai ma se taua o le na faaiu ia te au. Po o te alu e i ai se faaiu, po o te alu e leai se faaiu. E, vaai, o le a ou te ola. Ioe, le a ou te ola. A lea ua uma ona sui lea, lea ua, le, le pe te ua aumai tua lou pepa fanau i le vaiaso fou, lea ua, lea ua ou faaiu i lou toalua. Ioe, faaiu, faaiu, e faaiu lou toalua ia au, ae faaiu au i lou toalua. A, lona uiga, lea la ua sui le faaiu o Kota. A, so ia ia tou te talanoa i na mea. O maua ai se tou tupe i lena mea, o maua ai se... A, na pau le mea na e atagia i ina, o le leaga o le loto. A, vaai, o Kota, a, la ala ona faaaoga le igoa o Mau, a, o, ina ia valaau ai. A, ae o au, e, ua ou manao foi au te alu e leai so'u igoa. Leai se igoa, leai se faaiu. O lona uiga la, a valaau mai le tagata ia te au, fai mai, e, ehe. E pei o le valaau a le nūnū lea na, lea na faamatala e Lupe Matasila. Ehe, ia faatoa tilotilo atu la i ai. Ioe, mea la lea, vaai, po o ke alu e leai se faaiu, po o ke alu ma se faaiu, ou te still lava the same. Ioe, e leai se mea e suia. E le faapea ua alu e leai so'u faaiu na tou vaai mai lea ua ou alu faatoutou. Ioe, ke fai atu ana kali mai le Atua ua ou fai atu ai, ioe, le Alii e, se i aumaia le Keriso e fai mo'u faaiu. Ia ma faaiu faatasi ma Iesu, Iesu Keriso. A, lona uiga, a oo mai nei le, pe a tau Kota, Kota Keriso. Ioe, Kota Keriso. A, ia o ngā mea, e, ua lava si au fulu lea o ke faaiu ai. Ioe, ua lava si au fulu. Ua e, e, lea o ke fai atu, ae ailoga o malamalama i lau post na fai atu anapo. Vaai, he, o le nuu na e te nofo ai, ua uma ona fulu ai le tuaa o Kota. O lea foi la ua ou fulu ai. A, lona uiga la, e fulu lou tama, ae fulufulu au. A, ina ia e malamalama. E le kea au i ngā mea e te talanoa mai ai. Ioe, se vaai ai, le mauigoa o le lalolagi, a, a o le vaivai o le mea lea e te aumaia. Aumai se mea malosi. Ioe, matua tele lou matai, Teva, matuai tele lou matai. A, tuai tele lou matai ae matua vaivai lau faatofalaiga. Ioe, ia, o le uiga o le faamatalaga, a talanoa mai se mea e aoga. A o lou talanoa mai na mea, a sole, vaai, o igoa, na aumai tatou e le Atua i le lalolagi lenei. Ioe, na tatou omai i le lavalava, tatou te toe foi i le lavalava foi. A, e le i ai lava ma se isi na sau ma sona igoa o le lagi faapea alu, o lou igoa Kota i le lalolagi. Leai, faatoa fai nei i le lalolagi tatou igoa. Lona uiga, a oo foi ina tatou feoti, a, tatou te o lava, ae o ifo tatou tino i le eleele, ma tuu atu ai ma tatou igoa i le eleele. Ioe, lona uiga, e oo lava i le matai lea ou te matai ai, e le faaaoga i le lagi. O le mea la lena, ou te matuai ou, e matuai ou fiu faavasega faapea, a e talanoa mai ia te au i lou faaiu, a e talanoa mai ia te au i le a ma le a, i mea tau igoa ma mea tau ma suafa matai ma mea faapena, e le, vaai, ou te iloa lau fautuaga lea e fai atu, talanoa i se mea e maoga ai lau fanau. Ioe. Talanoa i le mea e maoga ai lau fanau. Vaai, o le igoa lea Kota, a, o le igoa na fau e fans uma a Kota ia i luga i le polokalame. Tele, vaai, lea la ua toe foi e faaaoga ou igoa uma ia na i ai. Faamalemo, Faataoto, ioe, Roger, ua vaai mau igoa, o Kopi, o Moon, vaai vaai le mau igoa. Ua tumu lou pepa fanau i mau igoa eseese. A, ai, o lea la ua alu, vaai, sau e avatu, a faapea e aoga e faasua ma le tou aiga le faaiu a Kota, le faaiu lea ou te faaiu ai, ae sau lea avatu e faasupo. A, lea la ua alu le fulufulu. A, e fulu lou tama ae fulufulu au. Ioe. Ia, na uma lava ia ma le tiga o taliga e tou vesi soo i ngā mea o faaiu. Ie! Ailoga tou te sao i le lagi alii a o le tou vevesi lea tou te vevesi ai. Ioe. Vaai pe sao. Ioe, vaai pe sao. O le uiga o le tala, e te tilotilo muamua pe te sao. A, e pe te sao foi lea. A, ne i mea ane ua e vevesi vevesi ia mea, ae alu atu lava Kota tala faitotoa alu totonu, a la e te tutu, a la e te tutu i fafo ma sue sou avanoa i le faitotoa o le lagi. E te talanoa i le mea e te manuia ai. Ae le o lou talanoa i, hei, mai mau le taimi, mai mau le taimi i ngā mea. Tatou mataupu e sosoo ai. Ua alualu i luma le tulaga lea i tupulaga i le mo le faoolima. Ioe. Ua alualu i luma le faoolima o tupulaga, i isi tupulaga. Tatou foi le tupulaga, a faapea lea e tuli oe, ia, matua foi. A faapea lea e tuli lou atalii po o, aemaise lava tupulaga tama. A faapea lea ua tuli le afiafi pogisa e alu e fai mai le faatau, aua le aveese telefoni. O se fautuaga, aua le aveese telefoni. O le mea lenei o le telefoni, ua fai ma mea e lamatia ai, aemaise o se speaker po o le a lava. Ioe, vaai se ula foi lele, pe o le filifili mea faapena. O mea na lea ua maka e isi tupulaga. Ioe. Na o atu loa laia lea, fai le ituaiga auala fao faamalosi foi lale, ma faaoolima loa i si tamaitiiti lea. Lea ua faailoa mai le Matagaluega o Malu a le Malo, momoli ai lava le faamalo i le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega, lea foi ua i lima o leoleo le mataupu i le tamaitiiti lea na faaoolima ai le isi aualii ia. Ioe. O le mea la lea, matua, e moni lava e tatou te, tatou te fai fanau uma lava. Ia, aua e i ai le isi matua foi lele e fiafia lava pe a vaai atu o la e ilaila mai le ua o si ona atalii i le, tulou, ae vaai, vaai le taimi la lea e alu ai e faatau, tusa o lea ua e tuua le, o lea ua e tuua le lamatia o lou atalii ia te ia. Aua ne i alu ma se telefoni, aua ne i alu ma se tulaga e pei ona i ai ia tulaga i filifili ma mea faapena, o se speaker, aua o mea na, po o le a le fai mai e tasi le nuu, e o ifo lava isi tupulaga lalafi i se mea pogisa, ae faapo le tamaitiiti lea. Ioe. O le mea la lea e fautua atu ai i nai matua e le aoaia e lenei faatauvaa ia le faautautaga a outou foi matua. A o le uiga o le faamatalaga, tatou puipuiga, vaai ua tele lava le suiga lea ua i ai, aemaise nai a tatou fanau tama, pei foi o si ou atalii. Ua ta mafaufau foi gale, ai, sole, sili lava lou ulifo e te alu ma lou ieie lele ma lou mitiafu lele i ai, aua lava ne i ai se mea e tosina ai loto o isi tupulaga. Ioe, ne i te i ua ilaila atu lau filifili, o ifo faapo oe, aua e le faapea a sau le tamaitiiti e fai mai i lo ta atalii, tatala mai le filifiliga, e talia la ni vai e lo ta atalii. Leai. E matuai tuu lava i ai le mea malosi i ai ma tupu ai loa i ina ma le vevesi. Ae vaai foi outou tupulaga ia e faia le mea lea, e lagona lava le faanoanoa i le tulaga lamatia ua outou faia. O le a toe lama e le isi tamaitiiti le isi tamaitiiti. O le nuu, faafefea ona fai? Ioe, faafefea ona fai? O le a toe felamatai faapena, o le a le mea o le a maua ai? Ia, aua e i ai fono a nuu ua toe avatu lava tamaiti i luma ua toe fasi ai isi tupulaga, isi tupulaga. Ae mafua mai le mea lea. Manao i le sipika, sei, fasi. Manao i le telefoni, sei, fasi. A o le uiga, o le uiga o le faamatalaga, ia, e ua fai foi loto o isi fanau. A o le tulaga lava ia, ia, matua o le tatou lava galuega e faifaipea. Aua ne i o tatou, lenei vaitau i le tele o le suiga ua i ai, le tele o mea fou ia ua i ai. Ioe, ia tatou agai, vaai le saogalemu o nai a tatou fanau. O le isi a tatou mataupu, ia, vaavaai atu i luga o le vaalele i le faapisapisao mai o le isi tamalii e fuafua e malaga mai mo Samoa nei. Ioe, ia, o le tulaga lava lea, e le i faatoa tupu lea mea, e le i faatoa tupu lea ituaiga tulaga faapea, aemaise lava le tulaga o le tagofia o le ava malosi. Ioe, galu ifo loa laia alu i luga o le vaalele. A faapea o e faasauni e te malaga mai Samoa, oe lea e te i ai i galuega faavaitaimi, oe lea e te i ai i galuega faavaitaimi, o le fautuaga lava, onosai lou fia inu se i e sau i Samoa. Ioe, a faapea foi o oe lea e te sauni e te malaga, lea e te la e alu atu i Samoa e te alu i atunuu mamao, pe te alu i galuega po o le a lava, po o lea e te faamautu, o le ava malosi lava lea aafiaga. Ioe, aua e te faamoemoe ne i mea ane ua e ova lou fiafia, ia ona oo lea i se isi tulaga. Ma o le mea moni lava ia, luga o le vaalele, nofoaga faitele. Nofoaga faitele. E le tatau ma e le onomea i se tagata. Ia, e oso foi ia tatou le ita pe a sau se palagi, sau se mea uli, e oga foi gale. Ae sau pei e pisapisa i luga o le taimi o le faigamalaga. Ia, ia taimi o ka malaga mai ka ita ia mai Amerika i nei Samoa, oh, ia aua e tailua, faalua ona ka fealuai, alu faalua ona ka alu i Amerika i le vaiaso, i aso ia. I aso ia, le mamao atu ai tua o se vaitaimi o le Kasifika 70. La oki fia o i Amerika. Ioe, la a oki kota le fia alu i Amerika. Ioe, ia, a o le tulaga lena, mo outou o sauni e, e foi mai, pe omai foi i faalavelave o aiga, ia se i tautuana. Ia, ae afai foi e i ai se mataupu e te sa'i ai, ia, e iloa lava le tamalii i ona uiga, e iloa foi tama a tagata, e iloa i a latou gagana e fai. Ioe, ia, se i tautuana, na i ai kegi o le vaalele. A faapea vaai, le isi lava lea mea ia tatou. Aua tatou te matamumuli e fai i le isi tagata na i o autafa vaai, se i tago ae faaleo atu le kegi lea le mea lea ou te le o fiafia ai. Ona o le tulaga i le Igilisi mea faapena vaai, se ua, leaga ua fai ma masani lea mea o le sese o le ganu aka le isi. Sese, ou te maua foi i isi taimi i le mea lena. Ta te ola maumau faapea, ai, sorry, pe sese ea la ta mea lea e fai. Le uiga o le faamatalaga, fai i le isi tagata na i ou autafa. Se i fai atu le kegi na le, e mai saka ipu vai se i inu saka fualaau. Se i fai atu o le a. Na tago lea o le tagata lea fesoasoani e, ae a o le ituaiga mea foi lea o lou nofo ae taumafai e paapa i le faaleotele, e leai ma se isi o le vaalele o malamalama i lau gasu lea e fai. Leai ma se isi o luga o le vaalele o malamalama i lau gasu, aemaise le aufaigaluega. Na pau tagata ia, tusa o le mea moni lava ia, ua e toe nofo lava oe ma e toe upu vale i o tatou tagata. Ma foi lea la e tetele nei. Sole, e vaai sole le alii o se vaai langa, se vaai sa tatau ona aumai sau meaai lea, sa tatau ona aumai sau vaiinu lea, se leaga o au o le Samoa e a ma a ma a ma. O ai lea e te tago koe koe faatigaina i i? Lea ua e toe tago oe toe osofai tatou tagata ia malaga mai le malaga lea. Ioe. Leaga foi e le malamalama le palagi, le malamalama le Iapani po o le Saina, po o ai lava le tagata, e le o malamalama i lau gagana lea e te faaaoga i totonu i i. Ioe. Ae ana faapea e te tago lava oe ia i se auala filemu, tago e faaso, faamolemole, se i fai atu ai si kege lele o le vaalele e manaomia le mea lea ou te manao ai. E le o sao le a ma le a. Na faaleo lea e le tagata lea. Na keep ai lava laia lea o le va lea, na o outou, na o oe ma le kege o le vaalele ma le a. Ia o lou tu ifo lea i luga, ua ou tu nei i le siui ma ou sausau i tuafale, fai lo ma lau gasu. O ai lea e te toe osofaia? Ioe. Ia, lea, lea ua faailoa mai e si o tatou, faafetai si o tatou atunuu lea e tusitusi mai. Ia, e i ai lava le feau e momoli foi gale, ae aua e te taumafai e momoli i luga o le ava malosi. Leaga o ai lea e tigaina? Afai la na o le toa 20 tagata Samoa, tagata o si o tatou atunuu lea e malaga mai le malaga lea. Pau lava o tagata lea ua matuai mafatia lava taliga i lau gasu lea. Ona o le a? O la e malamalama i lau gagana. A o isi uma, ia na o le faapea o lima. Na o le faapea o lima, e le o iloa po o le a le mea la e te sa'i ai. Ae a na faapea e te talanoa i se isi i autafa, le a le mea e te ma ai e te fai, do you speak in English or you understand Samoan? A fai mai foi lea e faa-Samoa Igilisi, oso loa ma le mea. Ia la foi le faigata o lou taumafai o ia e momoli lau feau. Le a le faigata o lou taumafai o ia e momoli lau feau, momoli le mea lea e te manao ai. O tagata ia e faigaluega i luga o le vaalele, e le o i ai ia latou se tulaga o se aamu. Ua uma ona aoaoina lelei latou. O le a le mea, pau lava le mea le tagata lea, lea e faigaluega i le vaalele, ia tau maua atu lava po o le a le mea lea e te i ai. Ioe, ia tau maua atu lava. Ia, ae i le uso foi, ia, ma nisi sa tutupu ai ni mea faapea, ia lava le onosai. Ioe, ia o lea la ua e fai nei i le kamupani vaalele, pule outou pe vili i Samoa e o ifo ia leoleo e faatali mai. Na pau le mea e vili mai nei i Samoa, le alu atu o le ambulance e faatali oe te i ua tui ifo oe se isi. A o le tulaga lena, tatou, tatou manatua lava tatou Samoa, se la e toatele Samoa na i totonu o le vaalele, fai i ai faamolemole, se i fai ifo lava se isi i le kege lea o au ou te le o fiafia i le a. Faaleo, o lau aiatatau e faaleo ai lau, lou finagalo, o le a le mea lea e le o faamalieina i le auaunaga. Ioe. Ae aua ne i aua ne i faia i se auala faapea. Leaga la ua iloa ai, e te oga. Ioe. Ia pei o se tuualalo lea, e le mafai ona sua le puaa kota i totonu o lau pa puaa. Ioe, e leai sau pisinisi i le faailoaga o lau o lau aiatatau, ae ua na o se tuualalo e toe poupou ai le tulaga e pei ona i ai. Ia, ua tauvasa'i mai alii i luga o le upega tafailagi alii. Manaia tele le faatofalaiga a le Malo, le Afioga i le Palemia. A o le uiga o lau tala, le uiga o lau tala, o le tulaga e pei ona i ai, lea ua faapea mai, aua o le tagata lea e fesili, a o le a le mea ua le toe faia ai ni press conference a le Palemia, le Laaulialemalietoa? Ae o le fesili, ae o le fesili, ae na e alu i se press conference a le Palemia, talu na e, talu na fai lau leitio, talu na e faasalalau? Leai. Lona uiga, o le tala, o le tala vave lava ia mo lau mataupu, aua la e te tautala fua po o le a le mea ua ala ai na le... La ua uma ona saunoa manino le Afioga i le Taitai o le Malo i totonu o le Palemene. E le toe alu sona taimi i luga o ni upega tafailagi, matuai matagofie. Vaavaai i le taimi lenei, lea ua, lea ua tatou tilotilo nei i ai ma, ua matuai filemu lava le mea. Ae o le mea lea, a o le mea lea e matau atu i ai, o le matuai, pei foi lele ua sa'i le le toe tali mai o le Palemia. Ioe, pe ua sa'i le le toe tali mai o le Palemia. A o le a la le mea na e le alu ai i le taimi na fai ai faatalanoaga a o fai faatalanoaga? Ona o le a? E te palaai. E te palaai. O e la lea ua e toe fesili nei, aisea ua ala ai ona le toe tali mai le Palemia, po o le a le mea ua le toe fai ai ni faatalanoaga a Tusitala ma le Palemia? E te fesili muamua oe ia te oe, na ou alu i le taimi na fai ai? Leai, e te le i alu. Ka pau lava lea o lau mea na fai, na o lou lamalama atu i tua foi lele, e te matamata i faasalalauga la e live mai e le Talamua, e te matamata i le live la e fai mai e le Radio Samoa, e te matamata i le polokalame la e live mai luga o le faatalanoaga ma le Palemia e le 2AP ma le TV9. A o se upu i lou alu e te saofai ai i tai o, leai, e te le mafaia, leaga e saoasaoa lou taufaaleaga, ae okomeki lou lotoleaga. Aua la e te fesili fua. Lea ua tali le Afioga i le Taitai o le Malo, manaia. Lea foi la ua ave le, lea ua ave le faailo i isi sui ia o le Palemene e masani ona i luga o upega tafailagi, na fai mai le le mafaufau. Lea la pei ua vasai mai. Lea la ua pei ua vasai mai. I lou talitonuga, o lea tonu lava le taatiaga. O le taatiaga tonu lava lea. Lea ua ae se tofa i le Taitai o le Malo, lea ua, ioe, lea ua matuai taatia lelei le agatonu ia le tulaga e pei ona i ai. A o le mea la lea o lou faapea mai i le i lau gasu lea e fai mai o le a ma le a ma le a ma le a, ia, e maimau le taimi. E maimau le taimi. Lea ua manaia lea, ua vaai la le manaia o le mea lea ua i ai. Ua seasea ota toe vaai atu ni, ua toe vaai atu ni i le aualii ia, isi sui usufono ia o toe gasu mai luga o upega tafailagi. E le i tofia e le itumalo e te alu atu e te gasu mai luga o ni upega tafailagi. Na tofi oe e te alu i le Palemene. Ioe. Taatia ia le Taitai o le Malo ma le Taitai o le Itu Agai. Ioe. O taitai ia e faaleo, e faaleo mai e le Taitai o le Malo po o le Afioga i le Palemia le tali a le Malo. A i ai ni mataupu e aoga o, o talanoa ai le Taitai o le Itu Agai, o taitai le taitai. Ae a le mea lea na i ai? Sole, ua le iloga ni alaleo ma ni luga o upega tafailagi e tulioso solo mai ai ia isi faipule ia. Ua tau faisau pei o le mumu o le faamoegapi. Lea ua manaia lea. Lea ua matuai manaia lava lea. Aua vaai la ana le ave nei le faailo a le Fofoga Fetalai i sui ia e faia le amio lea, e le masuiga malie. A vai lea ua masuiga malie. Ioe, lea ua matuai tele lava le suiga ua i ai. Ua uma le o i luga o upega tafailagi e matuai fai mai le taufaaleaga i le Malo. Ioe. Ia, aua e toatasi si Palemia e talitali mai lava. Ia, e tau faisau. Ia, ua leai ma ni polokalame a le isi au soosisi e. Lea ua manaia. Faafetai i le Laauli a le Malietoa. Ua ae se tofa, ma o le tamalii e fautuaina, e talia fautuaga. O le Palemia o se tagata e loto maualalo ma e na te talia fautuaga. Ioe. Ia, o le uiga la o se faamatalaga, lea la ua le toe sau le afioga i le Palemia i luga. Lea la ua tali le mea na manao ai le afioga ia faafilemu. Aua o le mea moni lava ia, e talafeagai le Taitai o le Malo na sau e faailoa mea ia, ae ua ae se finagalo ma le tofa i le Taitai o le Malo, a le alu ese ia ma upega tafailagi, e le tuua le mea lea e fai soo mai. Le faaoloataua, le faaleagaina o galuega a le Malo, e tiga ona fai lelei galuega a le Malo, ia aemaise lava le au sosisi ia e fai mo latou le faaleaga o galuega a le Malo. E a le Malo e tau atinae ma fai ia tulaga lelei mo le atinae o le atunuu, ia ae le mafai. Le mafai mo tagata e faapena lava o latou loto. Ioe, lea ua filemu. Aua o le mea moni lava ia sa i ai, a na faapea e, o le isi foi taimi ou te tuuaia le au tusitala. Ioe, o le isi taimi ou te tuuaia le au tusitala. Aua o le mea, e tatau na o e raise mai le, po o le a se, po o le a se talanoaga, ma o le au tusitala foi, e faia le faaiuga o mea e o e ave, e fesiligia ai le Palemia. Ioe. A faapea foi e latou te le talanoa ma le afioga ia po o le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Itu Agai, o latou e fesili, o latou e fesili i le Palemia. Ae a le mea lea na tatou vaai i ai? A uma ona lau mai le gasu i i, o atu e momoli i le Palemia, a tali mai le afioga i le matua, o le tali mulimuli, o le tali manino ai mea, o le tali a le Malo, o le tali a le afioga i le Taitai o le Malo. Ae a le mea na tatou vaai i ai? E uma ona tali mai le afioga i le Palemia, o le tali lea a le Malo i mataupu ia na avatu, ae omai toe lau i i, ia toe faaalu atu e i. O le a le mea e tupu? E le alu i lalo se mea. Ioe, leaga foi o lea e felaulauai tala, a o le mea lava ia e lelei, ave na o le mataupu e iloa e Tusitala e aoga ma maua ai se manuia o le atunuu. Ae le o le laua uma o isi maugasu ma isi maugasu. Lou talitonuga, faafetai lava ua, lea ua vaai matua, matua manaia lava le mea lea ua i ai. Polokalame la ia, polokalame la ia, ua foi la ua faapenei mai ai le vaai a le Speaker. Ua matuai faamaai le silasila ma le totoa, ioe, a le Fofoga Fetalai ia te i latou la na faifai le gasu lea. Ia, o le isi faipule le sole, ua pei e na tofi atu e latou e alu e gasu mai luga o le Facebook. A o le faamaualuga ia. O le faamaualuluga ia. Ioe, tau aeae ane le isi sui lele. Tau aeae ane. Matua leva le faatoa toe vaai atu lea i ai. Ia lele a lea ua toe toso lava le taofilima nofo loa i lalo. Ioe. Lea la ua toe toso lava le taofilima, toe saofai ifo loa i lalo, vaai fai sau koma. I lou talitonuga, o le mea lea ua faaumiumi ai le tulaga i vevesi ma le faaoloataua i luga o upega tafailagi ma le taufaaleaga, ona sa tatau ona lasi i le Malo le taliga o se mea. Ioe, tatau ona lasi ma mulimuli i le faigamalo le taliga o se mea. Ona o le a? O le Malo lea e run ina le mea. O le Palemia ma lana Kapeneta lea e run ina le faigamalo. E lasi i le tali, aua foi o i lea e iloa le ituaiga tulaga o i ai le tupe ma mea faapena. A o le uma atu lea o i toe o toe lau i o, o i ai ni tupe le Itu Agai e faagaoioi ai le Malo? Leai se mea. E leai se mea. Ioe. E leai se tupe o i ai i le Itu Agai, tulou le Vaega Faaupufai, a mea e run ai se Malo. Ioe. Leai se mea. Lona uiga, o a ni fesili e aliae mai o, o le a se finagalo o, na tou tagofi laia lea e ave lelei, ave lelei. Mo tagata lelei lava ia e tagofi e teuteu. Afai o lea na gasu mai le Taitai o le Itu Agai, momoli e outou i se auala lelei. Ia, o lea na faailoa mai e le Taitai o le Itu Agai ia le tulaga i le a ma le a ma le a ma le a. A o le a le mea lea e fai nei? E ese tou fesili e fai i le taimi tou te feiloai ma le Palemia, ae mafiafia le gasu e tusitusi mai luga o upega tafailagi. Ioe. Ia, le isi faipule lele ua ta toe vaai atu i ai, tulou lava le Palemene. Ioe, tulou lava sui usufono ma le mamalu o le Palemene Aoao Samoa. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, lea faatoa toe vaavaai atu lea i ai. Leva na gugu, ona o le a? Ma. Leva na gugu. Le i toe tautala mai luga, le i toe saa le taimi na tapena ai campaign, oh, malosi o le taufaaleaga. Ioe. Leaga oo lava i le leaga oo lava i le i le i le pule o le Vaega Faaupufai, po o ai tonu e ana le Vaega Faaupufai, o ai na amata le Vaega Faaupufai, lea na taufao. Ioe. Ua fia fai mea i mea a le lua te tuaoi. Ae a le tulaga lea ua i ai, matuai manaia lava. Manaia. Faafetai tele lava Laaulialemalietoa. Ua e iloa le ki. Ua e iloa le, le tulaga tonu e tatau ona taatia i ai le vevesi o lo o i ai nei. Mea vai matuai filemu lava. Pa gugu atoa le mea. Ioe. Kua i paka gugu atoa. Ua faapenei foi i nei aso sa ola, la e sasa mai. Ah, la e kiga faalogo atu le, le, le si tamai toeaina lele, la e, la e mole le manava i le fia ai, leai se meaai i le aso sa. A la e toutou mai. Pei foi lele, ah, pei foi lele mo le tagata ua atoa le vaiaso e le ai. Ia, na ua manaia. Lea ua manaia. Ia, o le tulaga lena, faafetai lava i le Taitai o le Malo ua ae se finagalo, ia, e faasee ese mai ia ma upega tafailagi. A i ai la ni fesili, e tali la i tai i le Palemene. Ma e, o la la ua tuusao ai i tai i le malae e tatau ona taaalo ai. E i ai le lafoli. E i ai le lafoli. Ia, vaai la i ai. Tuu atu loa la i manatu o toeaiina, a, ia manatu faatoeaiina, vaai le manaia o finagalo ia na faaalia i tai i le Palemene. Ae na ou faapea la, oh, se i, se i kulioso ifo la ia, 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 ia tama ia e fai mo latou luga o le upega tafailagi. Fea o i ai? Gugu. Fai mai le isi pelaga i le isi tamaitiiti preschool na o le gugu, fai atu lona tama, sau, sipela mai le gugu. Mai daddy, faigofie. Mai ia sipela. Gugu, gugu, gugu. Ioe, lea, lea matua gugu, gugu lava le mea lea na i ai i tai. Ioe. Fai atu foi e, lea ua tuu sao lava e le Afioga i le Taitai o le Malo i le malae, a, e fetaui lelei ma mea ia. Ioe. Lea ua tuu sao lava e le Afioga i le Palemia, tuu lava i tai i le malae e fetaui lelei ma le mea lea. Aua e, e le, o ai lava e fia oso ane, a, mai le manaia o tai i le Palemene, manaia ia o tuualalo. Ioe, manaia, faafetai i nai sui o le Itu Agai, manaia ia o latou tuualalo. Tuualalo faatoeaina i le Malo. Ma e ta te vaai atu foi, a, ta te vaai atu foi ma le i le tulaga e pei ona i ai ia, a, ia le faatinoga foi o le galuega a le Afioga i le Palemia. Avatu lava le tuualalo, o le a le tulaga e tu ane le Afioga i le Palemia, talia, talia ma le agaga faafetai. Ioe. Ia, pei foi o le mea e pei ona talosaga ai le sui usufono o le itumalo, si o matou itumalo o Sagaga Nu.1, fai ni komisi suesue, ia, e suesue ai nai vaega ia ua fia, aemaise le pe soo o le paoa, aemaise le tatou vaa lea sa tuu e aumai i le Paeaiga talu ai, le Paeaiga lea na uma atu e le Minisita talu ai. O le a le mea o i ai? A lea e ua matuai fofola lelei, a, ma aumai le finagalo faatoeaina, a, o nisi o sui usufono matutua o le Palemene, ma talia lelei e le Afioga i le Palemia. Ioe, talia lelei e le Afioga i le Palemia. Manaia ia o le mea lea ua i ai. Ioe, nai lo luga o i ia mea o upega tafailagi, e le maua ai se filemu. E le maua ai se filemu. Faafetai tele, ia, i le tofa foi a le Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, ou te iloa o tatou lava lena. O le Tulaga i le tatou nisi o mataupu o lo o talia mo le faamasinoga, i talitonuga e maua taeao sina tatou ripoti i taualumaga o nisi o faamasinoga ma tulaga e pei ona i ai. Ia, ae ona e o le tatou taimi foi, ia, e i ai foi ia nai tuatuagia nei i le afiafi. Ia, o le a faapau mai i le tatou polokalame. Momoli lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu lagolago mai, ioe, ma tatou mafuta i le tatou polokalame. Faafetai tele lava. Ioe, faafetai foi ia te i latou e le fiafia i le tatou polokalame, ia ae o lo o omai lava tatou te mafuta. Ioe, ia, o le mea faafetai, o le mea sili lava ona taua ia e mafuta mai, ae aua ne i e tusia maia se mea e a foi nei tatou te vevesi ai, pei ona i ai ia lenei afiafi. Faafetai tele i le tapuaiga a si o tatou atunuu, faafetai foi i le tapuaiga i le taitaiga a outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, faafetai i lo outou sao taua. Tapuaiga o le tatou faigamalo, ia, aemaise foi ia nisi o vaega taua o outou lagolagosua mai ai i si o tatou atunuu i totonu o outou aiga. Ia, ae le gata i lea, ia, o le tele o lo outou sao taua i faalavelave ma mea uma faapena. Ioe. Ia, faafetai tele lava i lenei afiafi, faafetai i le tatou moatoga a le Afioga i le Alii Pule, ia, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia ma le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, aua lava le lagolagosua faaauau i le tatou polokalame, ia, ae le gata i lea ona i a tatou paaga pei ona i ai le lagolagosua faaauau. Tatou feiloai taeao pe aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ae mo lenei taimi, ia, faasoifua ia.